Obuhwezi obu buhairwe omwana waabo kandi enkunzi y'entunguuka Clayford Kirenzi nk'omuringo gumwe gw'okusiima Ruhanga. Mugyende mutungye kandi nituzishabira ngu ezi enkoko zihangaare zigire eki zayongyera aha maka gaitu. Ku mperize kugira eki naakwasa, ku naareeba ngu hati naija nimbaasa kukibagana naimwe, naimwe muruge ahu muri mwirire omu maisho, nteekateeka ngu kikaabaire kiri kirungi naagaruka ahi muri, naabashaba ngu munkirize tukibagane nk'oku kiri. Hoona tikwo? Kirenzi naagira ngu ayorekyereire kureeba buri muntu naakozesa emikono ye okufuna eky'okurya, eky'okuguza hamwe n'enshaagi y'entaasya. Itwe nitukora ebi kugira ngu tuyambe gavumenti yaitu eruge omu mwanya eize omu gundi. Ow'eishe-emwe kandi mukama waitu ow'ekitiinisa Purezidenti ataireho amaani maingi kwonka ku ogire ngu ebi nibikorwa abeebembezi baitu kutuhikaho nk'oku naabahikaho nainga nitukorwa abazira kisa, tokwetaaga kugira ngu omwebembezi niwe aine kukora eki. Nsiima ahabwa ensigo egi ei yaateeka omuri buri famire kandi ninteekateeka ngu enkoko neebaasa kutandika eri emwe kwonka nyekyakare oshange yaazaara enkoko ikumi, ezi ikumi ziija zaazaara oshange omuntu famire yaitsya n'enkoko igana. Abanyabushenyi beehanangiriziibwe obutajwanzya ebintu ebi arikubaha hamwe n'eby'obutegyeki. Ebintu ebi nimbireeta nka kirenzi, tintumirwe, tinsindikirwe, Ti bya gavumenti, ti by'omuntu nanka, n'ebyangye omu kapasite ninga omu bushoboorozi bwangye. Hoona tikwo? Ti by'oburuuru, bitakuteerana n'omuntu waawe ou orikuteerera akaruuru. Bitakakuteerana n'omuntu waawe ou waateereire akaruuru. Bitakakuteerana n'omuntu waawe arikusiiba aha rwigi naakushaba akaruuru. Iwe byakiire obite omu ka yaawe, eby'oburuuru ti bya hati, oburuuru ku buriba bwizire, okorese omutima gwawe okukunda kwagwo, n'amaisho gaawe, n'obwengye bwawe obu Ruhanga yaakuhaire kukyebera omuntu ou orikugira ki? Ou orikwenda. Kwija kutuheereza enkoko kandi enkoko ezi ezi yaatuheereza nyowe ninzitunga type ya saso n'enkoko nungi munonga yaaza kuhitsya ameezi mukaaga eba yaabaire mpango zitandika kutetera mbwenu twamukunda kandi twamushemererwa mwebare munonga kutuheereza obutungi Ruhanga abarinde. Karaaro akatuheereza n'entandikwa y'enkoko ahabw'okuba buri kyanga yaatuheereza enkoko mukaaga mukaaga. So twamusiima twamwebaza kandi nitumwendeza obuhangaazi kandi nitumwendeza n'obusinguzi. Amaka agarikuhika 527 nigo gatungire enkoko mukaaga buri omwe okwetoroora egomborora ya Kyizooba hamwe na Rwentuuha Town Council. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.